أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътав болсун, бугюн бизге шунда жыйылып, шу сыйлы болгъан Шагьбан айны ичинде шу арив мажлисге жыйылмагъа Аллагь насип этген, тавфикъ бергенге Аллагьгъа уллу макътавлар болсун, я Аллагь. Гьар бир заманда да гьар бир этилеген ишни Аллагьны каламы булан башласа, баракаты болажакъ, натижасы болажакъ, асары болажакъ юрегибизге, иманыбызгъа. Иншааллагь, бизге бугюн къонакълагъа гелген Халимбекавулдагъы гьафиз мадрасаны битдирген, гьафиз дипломун алгъан, оьзю бу сагьат яшланы да гьафиз этип уьйретип турагъан муаллими мадрасаны Нурмугьамматгъа, иншааллагь, шу мажлисибизни башламагъа Къуран охумакъны тапшураман, иншааллагь. Нурмугьаммат гьажи, бисмиллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. صدق الله العظيم. Машааллагь, табаракаллагь. Аллагь рази болсун, Нурмугьаммат гьажи. Аявлу къардашларым, биз оьзюню ичиндеги ай Шагьбан ай. رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан деп эсгериле: «Ражаб Аллагьны айыдыр, Шагьбан ай мени айымдыр, Рамазан ай умметимни айыдыр», — деп айтгъан. Шагьбан ай, къардашлар, айрыча Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салагъан ай деп эсгере. Неге салават салагъан ай деп айтсагъыз, неге тюгюл эсе Аллагьу Таала оьзю де, малайиклер де салават сала: «Гьей, иман салгъан муъминлер, сиз де Расулуллагьгъа, Пайхаммаргъа салават да салыгъыз, салам да беригиз», — деген шу маънадагъы аят тюшген Шагьбан айны ичинде. О саялгъа Шагьбан ай, шу аят тюшген саялы, алимлер айта, Шагьбан айны ичинде тюшген шу Къуран аят, салават булан Аллагь салыгъыз деп буюрагъан, шо саялгъа Шагьбан ай салаватны айы деп айта. Кёп салават салыгъыз Расулуллагьгъа деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьны сыйлы салатлары болсун, саламлары болсун Расулуллагьгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абу Умамат радияллагьу ангьуну айтгъан гьадиси бар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эсгере туруп айта, бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «من غدا إلى المسجد لا يريد إلا ليتعلم خيرا أو يعلمه كان له أجر معتمر تام العمرة. فمن راح إلى المسجد لا يريد إلا ليتعلم خيرا أو يعلمه فله أجر حاج تام الحجة». رواه الحاكم والذهبي، إسناده جيد. Бу гьадисде айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьрегиз салават салма унутмагъыз атын эшитгенде. Расулуллагь айта: ким эртен вакътиде межитге барса, межитге барып бир илму охумакъ учун, динге пайдалы затны билмек учун, яда оьзгелеге пайда бермек учун, уьйретмек учун, не де уьйренме, не де уьйретмеге. Ким эртен вакъти уьюнден чыгъып межитге барса, шо гишиге тамам болгъан умра къылмакъны савабы язылажакъ деп айта. Амма ким адам ахшам вакъти межитге барса, илму уьйренмеге, шариатны гьар бир гьукмуларын, инсан, бусурман адам яшавунда гьажатлы болагъан гьар бир затны уьйренмеге деп айтып, ким ахшам уьюнден чыкъса межитге багъып, илму уьйренмеге, не де оьзгелеге уьйретмеге, шогъар тамам болгъан гьажны савабы болажакъ дей. Машааллагь. Барыгъыз да гьаж къылдыгъыз, къардашлар. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Барыбызгъа да, барыбызгъа да Аллагьу Таала шо тамам болгъан, ахшам чыкъгъанбыз. Ахшам вакъти бары да халкъ рагьатлана, диванланы сакълай, телевизорлардан айрылмай. Биз бусакъ, Аллагь насип этген бизге Аллагьны уьюне гелмеге, межитге гелмеге, Шагьбан айда гелмеге. Иншааллагь, шо тамам болгъан гьажны савапларын къазанып гетегенлерден болайыкъ, я Аллагь. Шунда гелмеклигибиз бир Аллагь учун болсун, я Аллагь. Аллагь учун, дагъы ниятыбыз ёкъ. Аллагьгъа ювукъ болмагъа, Расулуллагьны сюннетин бек билмеге, Аллагьны динин, шариатын къатты кюйде тутарбыз деп айтып, шо таза ният булан гелгенлерден Аллагь бизин этсин, яхшы муратларыбызгъа Аллагь етишдирсин. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг, бир гюн Абу Гьурайра радияллагьу ангьу даим сав заманында Расулуллагьны къырыйындан таймай тура болгъан. Не агьлюсю болмагъан, не яшы болмагъан. Межитни къырыйында бир навес болгъан. Шо навесни тюбюнде де яшап, кимден бир ашама зат да тюшсе, шону да ашап, даим Расулуллагьны къырыйында тура болгъан Абу Гьурайра радияллагьу ангьу. Расулуллагь не айтса, шону эсинде сакълап, шону халкъгъа яйып, Пайхаммарны гьадислерин лап кёп яйгъанланы бирисидир Абу Гьурайра радияллагьу ангьу. Башгъаланы иши бар, онда бара ишлей, гьар заман Расулуллагьны къырыйында туруп бажармай, Абу Гьурайрат бажарды Пайхаммарны къырыйында турмагъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абу Гьурайра дюньядан Расулуллагь гетген сонг, асгьабалар гьариси къараса, савдюгерлер булан машгъул. Бугюн биз нечик машгъулбуз? Гьар бирибиз чабабыз, талашабыз. Жамаатгъа, межитге юрюмеге заманыбыз да болмай къала, гьа? Жамаат намазлагъа да етишип болмай къалабыз, дюньяны артындан чаба-чаба туруп. Шолай бир гюн Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу базаргъа чыкъды деп айта. Къараса, бары да халкъ базарны ичинде ала, сатывлар эте, базар булан, дюньясы булан машгъул. Абу Гьурайрат базаргъа барып къычырды да: «Эй, халкъ!» — деп айтды дей. Бары да асгьабалар, базардагъы чакъы халкъ бурулуп къарады дей Абу Гьурайратгъа. Абу Гьурайрат айтды дей: «Эй халкъ, сиз барыгъыз да мунда базарда сатыв этип айланасыз. Базар булан машгъулсуз. Я онда чы межитде Пайхаммардан къалгъан байлыкъны пайлай тура, уьлеше тура. Расулуллагьдан къалгъан байлыкъны, малны пайы сизге де тийсин учун, Расулуллагьны ирси деп айта, варис пайгъа къалгъан зат. Варис пайгъа къалгъан затын пайлай тура межитде. Сиз бармаймысыз алмагъа?» — деп айта. Вай, о заманда адамлар тюкенлерин ташлап къоюп, бары да халкъ алгъасап барды дей межитни ичине. Расулуллагьны межитине гирген заманда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир-эки тайпа халкъны жыйылып гёрдю деп айта. Гьалкъа болуп, биз олтургъанда йимик. Бирлери олтуруп, Аллагьны эсгере эди дей, зикру эте эди дей. Бириси гьалкъа буса олтуруп илму охуй эди деп айтгъан. Баягъы Абу Гьурайрат айтгъан затны тапмагъан. Алтын, гюмюшню тёбе этип пайламай. Бирлери олтуруп зикру эте, бирлери илму охуй. Бу халкъ къайтарып бурулуп гетди базаргъа деп айта, ишлерине. Айтды дей: «Гьей Абу Гьурайра, я сен чи бизге Расулуллагьны варисин пайлай тура, ирсге къалгъан малын, къалгъан затларын пайлай тура деп айтгъан эдинг. Гелгенбиз, бир зат да ёкъ чу, бирев де бир затны да пайламай чы, сен масхара этдингми?» — деп айтгъан. Абу Гьурайрат айтгъан, радияллагьу ангьу: «Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге шу илмудан къайры затны варисликге къоюп гетдими дагъы?» — деп айтгъан. «Расулуллагь бизге дюньядан гьеч затны къоюп гетдими шу илмудан къайры? Илму тюгюлмю пайхаммарны варис пайы?» — деп айтгъан. Машааллагь. Шо саялы, къардашларым, бугюн сиз Расулуллагьны варис пайын алма гелгенлерденсиз, иншааллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ону сюймек, къардашларым, иманыбызны кюлчюсю. Иманны кюлчюсю Расулуллагьны сюймек. Юрекде сююв болмаса, юрекде сююв болмаса, о емиши ёкъ терек йимик бола. Емиш бермейген терекден не пайда? Терек емиш берсин учун, емиш береген терек болма герек. О терекни сугъарма герек, огъар къуллукъ этме герек. О терекни яхшы тамурлары болмагъа герек. Шо бизин емиш береген, арив емиш береген, арив ибадатлар бизин къаркъарабыздан чыкъмакъгъа себеп болагъан зат не затдыр, къардашларым? Расулуллагьны сюймек, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагьны сюювю аслудур, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймек иманыбызны камил этеген, бизин Аллагьгъа ювукъ этеген, оьзю болмаса иман камил болмайгъан затлардандыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде айта: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Биригизни де иманыгъыз камил болмажакъ, дей, мени оьзюгюзню ата-аналарыгъыздан да, яшларыгъыздан да, дюньядагъы бары да халкъдан да мени кёп сюймей туруп, иманыгъыз камил болмажакъ, дей. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин сюювге къарагъан ери бармы? Сюювге къарагъан ери ёкъ. Неге? О Аллагьны гьабиби, ону Аллагь сюйген. Аллагь жалла жалалугьу бир пайхаммаргъа да къоймагъан сыйлы атын къойгъан: «Гьабиби Мугьаммад, мени досум Мугьаммад», — деп айтып. Бизин сюювге къарамагъан. Неге айта дагъы биз оьзюню бек сюйме герек деп? Неге тюгюл эсе, Расулуллагь билген бизин иманыбыз камил болмайгъанны, биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны кёп сюймей туруп, бек сюймей туруп. Шо саялы бизин иманыбыз камил болмакъны бизге ёрай туруп, шо яхшылыкъ бизге болгъанны сюе туруп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Аллагь билдирген, иманыбыз камил болмакълыкъгъа етишмейбиз, Аллагьны да, Пайхаммарны да, къалгъан бары да затдан эсе лап биринчи кёп сюймей туруп. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межитни ичинде олтуруп турагъан заманда, межитни ичинде бир жагьил улан бар эди деп айта. О жагьил улан шу Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа эки де гёзю булан тикленип, шу гёзлерин Пайхаммардан о якъгъа, бу якъгъа бурмай, Пайхаммаргъа шулай къарап турагъан бир жагьил улан бар эди деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бу уланны гёрген заманда, оьзюне бек тикленип къарап турагъанны, Расулуллагь бугъар сорады дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Айтды дей: «Улан, болгъан зат сама ёкъму?» Бу айтгъан: «Я Расулаллагь, гьеч болгъан зат ёкъ», — деп айтгъан. «Амма, — деп айтгъан, — мен бек къоркъагъан бир затым бар», — деп айтгъан. «Мен сени кёп сюемен, я Расулаллагь. Мен билемен, дюньядан мен гетип къалсам, Мен женнетге бараманмы, жагьаннамгъа бараманмы, мен билмеймен. Жагьаннамгъа барсам, бир де сени гёрюп болмайман. Женнетге гирип къалсам да, я Расулаллагь, сен пайхаммарлар булан бирче оьр даражаларда боларсан, мен гирсем де тюпде къаларман, сени о женнетде гёрюп болмажакъман. Шо саялгъа дюньяда сама шу эки де гёзюмню сагъа къарамакълыкъ булан тойдурмагъа сюемен. Эки де гёзюмню дюньяда сама тойсун мени гёзлерим сени гёрмек булан, я Расулаллагь. Дагъы мурадым ёкъ», — деп айтгъан. Шону да айтып йылагъан. Бирлери айта, бу жагьил уланны гьакъындан дей, бирлери айта, Савбанны гьакъындан дей. Бу сагьат Нур Мугьаммат гьажи бизге охуп гетди Къуран аятны. Къуранда Аллагьу Таала айта: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». Бу гьашыкъ уланны гьашыкълыгъын гёрген заманда Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни йиберген. Жабрайыл малайикни йиберген Къуран аят булан. Аллагь о Къуран аятны ичинде айта: ким Аллагьны да сюйсе, пайхаммарны да сюйсе, Аллагьгъа да мутиъ болса, пайхаммаргъа да мутиъ болса, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо адам ахыратда да пайхаммарлар булан, сиддикъинлер булан, шагьитлер булан, яхшы къуллар булан бирче болажакъ женнетлерде. Тюпде болуп, пайхаммар уьстде болмажакъ, Расулуллагь булан бирче болажакъ. Къачан болажакъ? Аллагьны да, пайхаммарны да кёп сююп, олагъа мутиъ болуп юрюсе. Эт дегенин де этип, этме дегенинден сакъланып, бек сююп юрюсе, ахыратда шолар булан бирче болажакъ деген Къуран аят тюшдю деп айта. Бу яшны соравуна, бу яшны юрегиндеги пашманлыгъына парахатлыкъ, сююнч гелтире туруп. Иншааллагь, къардашлар, бизге де уллу сююнчлер бар. Бу гюнлерде бизге, альгьамдулиллагь, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны къабуруна зияратгъа бармагъа имканлыкълар бар. Бугюн бизге Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сюннетин, ёлун, шариатын юрютмеге имканлыгъыбыз бар. Бугюн бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа кёп салаватлар салып, ювукъ болмагъа имканлыкъларыбыз бар. Бары да имканлыкъларыбыз бар, эгер де биз къолламагъа сюйсек, къолламагъа бажарсакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек сюйген юреклер, гьашыкъ юреклер, оьзлер Пайхаммаргъа бакъгъан юреклер, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сюювюне юреклери илик къалгъан юреклер, олагъа дюньяларда кёп яхшылыкълар болгъан, кёп баракатлары тийген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Бир болгъан ишни хабарлайым. 600-нчю йылларда, ислам тарих булан 600-нчю йылларда Умар ибнул Мубарак деп айтагъан Йеменде бир алим гиши болгъан. Умар ибнул Мубарак, рагьимагьуллагь, бек алим де болгъан, тасаввуф агьлулардан да болгъан, оьзю бек Пайхаммаргъа гьашыкъ адам болгъан. Бу бир керен гьаж къылмагъа деп айтып, Мадинагъа зиярат, гьажгъа барагъан ёлунда Мадинада гирген. Мадинагъа гирген заманда Расулуллагьны къабуруна баргъан. Уьстюнде токътап, Пайхаммарны макътап, назмулар булан уллу шиърулар айтгъан, назмулар айтып макътагъан Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва салламны, Абу Бакарны макътагъан, Умар асгьабаны макътагъан, оьзге асгьабланы макътагъан. О заманда деп айта, о вакътилерде Мадинада шиит тайпаланы рафидит дегенлери кёп болгъан о вакъти деп айта Мадинада. Гьали оланы бириси, шиитлени бириси къарай, Абу Бакарны макътай, Умар асгьабаны макътай, оланы макътагъанын сюймей шиитлер, бир тайпалары. Гьали энни бу не эте, бу межитден чыгъып барагъан заманда о гиши ону гьызарлап тура. Артына тюше. Айта: «Гьей, адам, вай, сен тюгюлмединг шо Пайхаммарны къабуруну къырыйында Пайхаммарны, Абу Бакарны, Умарны, Османны макътап, назму айтгъан сен тюгюлмединг?» Ола: «Дюр эдим», — деп айтгъан. «Я, мен сени бизге уьйге къонакълай чакъырмагъа сюемен. Ярай буса, юр, къонакълай бизге барайыкъ», — деп айта. «Валлагь, барайыкъ», — дей. Булар бара, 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 къараса, Мадина шагьардан чыгъып бара булар. Шагьардан чыгъып, лап ягъасындагъы бир уьйлеге алып бара бу гишини. Уьюне гирген заманда бу гиши чыгъара бичакъ. Айта: «Сен, — деп айта, — Пайхаммарны межитинде мен эшитдим сени, Абу Бакар асгьабаны да, Умар асгьабаны да макътай туруп, назму айтагъанынгны, макътай туруп мавлет охуйгъанынгны эшитдим мен», — деп айта. «Сагъа шу уьйден чыкъма ёкъ», — деп айтгъан. Эшиклерин де бегитген, «Уьйден сагъа чыкъмакъ ёкъ», — деп айтгъан. «Не де бу сагьат уруп оьлтюремен мен сени», — деп айтгъан. «Не де мен сени тилингни гесемен, дагъы сен Абу Бакар асгьабаны, Умар асгьабаны макътав этип болмас йимик», — деп айтгъан. Я гьали энни оьлюп гетип къалайым, гьажгъа да гелип деп. Я тилин гессе къолайдыр деп, тилими гес деп айта. Уруп гесип тилин де, къолуна магь деп тилин де берип, къувалап чыгъарай муну уьюнден. Вагь, пашман юрек булан гирип бара къайтарып Пайхаммарны межитине, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Юреги булан кант эте Пайхаммаргъа: «Я Расулаллагь, я магъа этип къойгъан зат дагъы», — деп айтып, бек пашман болуп Пайхаммаргъа кант эте бу, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо гьалда межитни ичинде бир аз заман да къалмай юхлап къала. Юхлагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёре тюшюнде. Пайхаммар геле муну къырыйына. Айта: «Я Расулаллагь, шо тилими гесип къойду гьали», — деп айта. «Къайдадыр тилинг? Бер», — деп айта. Бу къолун ачып тилин бере. Расулуллагь айта: «Ач авзунгну», — деп айта. Къолундагъы тилин алып, авзун ачып, шайтип салып къоя тилин. Бу уянып йибере. Уянса, къолундагъы тили тилине ябушуп, саппа-сав болуп къала тили уянгъан заманда. Бу алимни аты болгъан халкъ арада Умар ибнул Мубарак, макътуъул лисан, тили гесилген Умар ибнул Мубарак деп айта болгъан халкъ. О зат болгъандан сонг, бары да халкъ муну биле болгъан, тили гесилген Умар ибнул Мубарак. Шу Пайхаммарны сюймеклигинден, Пайхаммаргъа гьашыкълыгъындан гесилип тюшген тилин Расулуллагь тюшюнде гелип, ерине салып, саппа-сав болду тили деп айта. Расулуллагьны сюймекликни баракаты. Гьали энни бу гете уьюне, гьажлар да къылып, артындагъы йыл да къайтарып геле. Артындагъы йыл къайтарып гелген заманда, къардашларым, къайтарып Пайхаммарны къабуруна бара, дагъы да Расулуллагьгъа макътавлар этип, назму охуй, мавлет охуй. Къайтарып шо кепде, алда йимик. Бу бар затны охуп битгенден сонг геле бир жагьил улан. Айта: «Гьей гишивай, я, бек ошатдым сени», — деп айта. «Я, мен сени къонакълай чакъырма сюе эдим бизге», — деп айта. «Ярай буса, гел гьали бизге къонакълай». Бу айта: «Барайыкъ», — деп айта. Баягъы бара, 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 бара туруп, шо оьзю алдынгъы гезик баргъан орамгъа тюше бу. Таный бу орамын. Бу бираз тартына. Барма сюймей тюгюл. Баягъы алда баргъан уьйге багъып алып бара тура муну янгыдан. Башгъа жагьил улан. Бу бармай токътагъан, бу айтгъан: «Мен сагъа болгъан ишни мен билемен», — деп айтгъан. «Сагъа болгъан ишни мен билемен, сен къоркъма, мени булан юрю», — деп айта. Алып муну уьюне гирип бара. Къараса, шо баягъы оьзю тилин гесген уьй. Уьйню ичинде темирден этилинген клетка. Ичинде бир маймун. Бу яш айта: «Гьей, Умар, — деп айта, — шу маймун, — деп айта, — мени атам, — деп айта. — Шу сени тилингни гесип йиберген заманда мени атамны Аллагьу Таала маймунгъа айландырды», — деп айтгъан. «Дагъы кюйде эп этип болмай, клеткагъа салып сакълагъанбыз атабызны», — деп айтгъан. «Шу иш болгъандан сонг мен де, мени тухум-тайпам, дос-къардашларым барыбыз да тавба этип, шу терс ёлдан барыбыз да тайдыкъ», — деп айтгъан. «Сени берекетингден. Сени берекетингден барыбыз да эс тапдыкъ, тавба этдик, шу ёлдан къайтдыкъ», — деп айтгъан. Шолай, къардашлар, Расулуллагьны сюйген юреклер, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюегенлерин бир де унутмай, оланы къоймай, оланы ташламай, оланы дюньяда да, ахыратда да даим оланы дуа да этип, оланы гьайын этип тура Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда бир гюн межитде асгьабалар олтургъан заманда Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи вассалам: «Мен Маккада пайхаммар болуп турагъан заманда, мен Маккада яш вакътимде, — деп айтгъан, — пайхаммарлыкъ берилгинчеге, бир таш бар эди, — деп айтгъан, — Маккада. Гьар гезик шо ташны къырыйындан мен о якъгъа да, бу якъгъа да оьтеген заманда, шо таш магъа айта эди, — дей, — Ассаламу алайка, я Расулаллагь». Таш магъа салам бере эди, дей. Гьар гезик, о пайхаммар экенни оьзю де билмейген вакътисинде, яш заманында. Гьар оьтегенде, барагъанда о таш магъа салам бере эди, деп айтгъан. Мен бугюн бу сагьатда да шо ташны гёрсем, мен шону таныр эдим, деп айтгъан. Къачан эсе жагьил заманында салам берген ташны пайхаммар гьали де унутмагъан, Мадинада гёчгенде де унутмагъан, бугюн гёрсем де шо ташны мен таныр эдим, деп де айтгъан. Шо ташны таныгъан заманда, къардашлар, биз Расулуллагьны да сюйсек, Расулуллагьны сюннетин де юрютсек, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа кёп салаватлар да салсакъ, бизин унутамы Пайхаммар? Ташны унутмайгъан Пайхаммар бизин унутамы? Мадинада Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам межитни янгы ишлеген заманда багъаналар болгъан. хурма терекни гесип, багъаналар этген чарлагъын, хурма терекни япыракъларын тизмек учун. Гьали о эретуруп, жумагюн насигьат этегенде, шо багъананы къырыйына эретуруп, шону къырыйына насигьат эте болгъан. Бу хабарны барыгъыз да эшитгенсиз. Баягъы асгьабаланы бирлери айтгъан: «Я Расулаллагь, сагъа бир канзилер булан гётерилеген шулай минбар этсек, нечик гёресен?» — деп айтгъан. «Валлагь, сюе бусагъыз, этигиз», — деген. Бир агъач уста болгъан, бажарагъан гиши. Барып этип алып гелип, о бир къул болгъан. Ону есиси этдиртип къулуна, алып гелип межитни ичине салгъан минбарны. Къатынгиши болгъан деп де бар бир гьадисде. Баягъы артындагъы жумагюн Пайхаммар алейгьиссалату вассалам багъананы къырыйындан тайып 8 метр. Муну да, бу багъананы да арасы 8 метр болгъан деп айта. Багъанадан тайып гелип, муна эретуруп халкъгъа насигьат этме башлагъан жумагюн. Жумагюн насигьат этип турагъан аралыкъда межитни ичинде ёкъ ерден бир зат, гиччи яш йылайгъанда йимик, тюени бир баласы йылайгъанда йимик, бир йылайгъан тавуш чыкъма башлай межитни ичинден. Бары да асгьабалар, тыгъылып толгъан межит, асгьабалар бары да эшитген муну. Лап токъташгъан гьадислени бириси. Къараса, межитни ичине йылайгъан тавуш геле. Бары да эки якъгъа бурулуп къарай, къайдан геле шу тавуш? Къараса, шу эретургъан алда Пайхаммар оьзюню къырыйында, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эретуруп насигьат этип турагъан багъана агьи, агьи деп йылай, гиччи яш йимик. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, жумагюнню насигьатын бёлмеге гёрсетмей чи. Расулуллагь жумагюнню насигьатын, хутбасын бёлдю деп айта. Бёлюп, хутбасындан тюшюп гелди дей багъананы къырыйына. Багъананы къырыйына гелип, Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сыйпай, сыйпай, сыйпай туруп, багъананы йылаву аз бола, аз бола, аз бола туруп, йылаву токътады деп айта. Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мен шуну йылавун токътатмагъан эдим бусам, къыямат гюн болгъунчагъа йылап туражакъ эди», — деп айтгъан. «Йылавун токътатмагъан эдим бусам, къыямат гюн болгъунча токътамажакъ эди, йылап туражакъ эди», — деп айтгъан. «Мен бугъар сорадым, — деп айтгъан. — Сен сюйген затны тангла, сен дюньяда терек болма сюемисен, мен сени янгыдан гёмейим, сенден тамур да чыгъып, дюньяда терек болуп оьсежексен. Сюемисен, мен сени гёмермен, сен женнетде терек болуп чыгъажакъсан», — деп айтгъан. «Сени емишлерингден женнетдеги Аллагьны валилери ашайгъан кюйде». Бу терек айтгъан Пайхаммаргъа, бу тёнгек. Айтгъан: «Я Расулаллагь, женнетдеги терек болма сюемен», — деп айтгъан. Шо да билген шу пана дюнья тарыкъсыз зат экенни. Пана дюньяны къоюп, герти арты битмейген ахыратны танглагъан терек деп айта. О заманда шо межитни, Пайхаммарны межитинде бар чы, женнетни баву деген ер. Шону къазып йиберип межитни ичин, шо тёнгекни алып, шонда басдырды деп айта. «Сен женнетде терек болуп чыгъажакъсан», — деп айта. Къардашларым, оьзюню къырыйындан 8 метр гетгенге, тайгъангъа Пайхаммар гётермеген терек. Шо терек йылагъан заманда Расулуллагь шону къоюп къоймагъан. Шогъар языгъы чыгъып, сыйпап, шону ял этген. Къыямат гюн оьзюгер де инангъан, оьзюню гёрмей туруп инангъан, оьзюню гёрмей туруп сюйген, Пайхаммар болгъан деген хабар бизге етишип, сюйгенбиз Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биз къыямат гюн йыласакъ, биз тарлыкъгъа тюшсек, шо терекни къоймагъан Пайхаммар бизин къояжакъмы? Бизин гьайыбызны этмей къояжакъмы Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Шексиз кюйде къоймажакъ. Къыямат гюнню бийи кимдир? Расулуллагь. Биринчи шафагьат этеген кимдир? Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва биринчилей женнетни къапусун къагъагъан Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Женнетге биринчи гиреген Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Биринчи женнетге гиреген уммет, муъминлер, Пайхаммарны уммети, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг гирежек башгъа пайхаммарлар, Пайхаммардан сонг башгъа умметлер гирежек, бизин уммет гиргенден сонг. Женнет агьлулар женнетни ичинде 120 сыдра болажакъ деп айта. 120 сыдра. Шо 120 сыдрадан 80 сыдрасы Мугьаммат пайхаммарны уммети. 80 сыдра. Женнет. 120-дан 80-и. Лап кёбю. Эки къабатдан, уьч пайдан эки пайы Мугьаммат пайхаммарны уммети, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къалгъан бир пайы, къалгъан бары да умметлер. 124 минг пайхаммар болгъан чы. Шо 124 минг пайхаммарны уммети, къалгъан 40. 80-и бизин уммет. Лап кёп яны. Иншааллагь. Расулуллагь булан бирче болмагъа Аллагь насип этсин. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة». Ким адам мени сюннетимни сюйсе, шо адам мени сюйген адам дей. Сюннетин, ёлун, жамаат намаз болсун, зугьа намаз болсун, витру намазлар болсун, ратибат намазлар болсун, Расулуллагь нечик ашагъан, нечик уьйден чыкъгъан, нечик гирген, нечик намаз жувунгъан, нечик намаз къылгъан, нечик болгъан хасияты, къылыгъы, Расулуллагьны бары да сюннети. Ким мени сюннетими сюйсе, ёлуму сюйсе, шо адам мени сюйген адам деп айта. Ким адам мени сюйсе, ахыратда, женнетде мени булан бирче болажакъ женнетде деп айта. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам башгъа гьадисинде айта: Пайхаммаргъа салават салмакъ бизге уллу насип, девлет, къардашлар. Неге? Расулуллагьгъа бир салават салгъанда, Аллагь оьзю 10 салават сала, 10 гюнагьларындан гече, 10 саваплар яза, 10 даражасын гётере женнетде. Гьар салаватгъа. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисинде айта, имам Баззар гелтирген, Аммар ибн Ясирден гелген гьадис. Аллагьу Таала мени къабурума бир малайикни вакил этип эретургъузгъан дей. إن الله وكل بقبري ملكا أعطاه أسماع الخلائق. Бары да халкъ сёйлейген затны, айтагъан затны эшитеген бир малайик бар дей. Шо малайикни эретургъузгъан дей Аллагь мени къабурумну къырыйында. فلا يصلي علي أحد إلى يوم القيامة إلا بلغني باسمه واسم أبيه. فلان ابن فلان قد صلى عليك. Шо малайик бар дей къырыйымда, къабурумну къырыйында. Къыямат гюн болгъунчагъа бары да магъа салават салгъан адамланы атын шу эретургъан малайик айтып тура дей. Я Расулаллагь, палан гишини уланы паланча сагъа салават салды деп айтып айта дей. Атын эсгере дей, оьзюню де, атасыны да. О саялы китапларда эсгере, Пайхаммаргъа салават салмайгъан гиши ата-анасына къарувлу болгъан адам дей. Ва, салават салмасанг, атанг-ананга нечик къарувлу боласан? Сен Пайхаммаргъа салават салмагъан заманда сени атангны аты Пайхаммарны къырыйында эсгерилмей, атангны аты. Сен этмегенсен олай, сени атангны аты Пайхаммарны янында эсгерилегенине йимик. Шо саялы сен къарувлу болгъан авлетсен деп айта, Пайхаммаргъа салават салмасанг. О саялы, къардашлар, иншааллагь, бу бизин жыйылагъан мажлислерибиз болажакъ Аллагь учун илму охуйгъан, динибизге агьамиятлы болгъан масъалаланы чечеген. Масала учун, намаз жувунмакъдан башлажакъбыз, Аллагь буюрса. Намаз жувунмакъны гьар бир инче затлары, агьамиятлы затлары. Бугюн адамлар нече керенлер конкурслар болгъан, гьар бир тергейген затлар бола чы межитде. Къарасанг, уллу гиши, 60 йыл болагъан, 70 йыл болагъан гиши, намаз жувунагъанны къарасанг, я, бир хата эте, къардашларым, оьзюнден намаз жувунмакълыкъ саналмайгъан. Намаз жувунмакъ саналмайгъан хата. О буса олай намаз жувунуп тургъан 60-70 йыл. Я Раб, къоркъунчлу тюгюлмю? Шо саялы шолай биз хаталар этмесин учун, биз де, бизин авлетлерибизге биз уьйге къайтгъанда тергеп, оланы да тюзлеп болар йимик, Аллагь буюрса, намаз жувунмакъ болсун, намаз къылмакъ болсун. Гьар биз, оьзюгюз сиз айтсагъыз, ола шу затны гьакъындан, шу затны гьакъындан англама сюе эдик деп айтсагъыз, шо масъалалагъа да, иншааллагь, гележекде бир низам салып, шу дарсларыбызны юрютежекбиз. Бугюн, иншааллагь, булай общий бир сёйлеп къойдукъ сюювню гьакъында. Неге? Бар затны аслусу сююв. Пайхаммарны сюйген юрек сюннетни де тута, ёлун да тута, илму да талап эте, тюз юрюмеге къаст эте. Сююв болмаса, пайда ёкъ. Шо саялы Аллагь насип этсин, шундан биз чыгъып барагъан заманда Пайхаммаргъа юреклерибизде къозгъалгъан сюювлер янгыз сёз болуп къалмасын, эшитген къулакъ булан токътап къалмай, юреклеге сингдирип, Пайхаммарны сюннетин юрютегенлерден, гьаракат этегенлерден болуп чыгъайыкъ, я Аллагь.